welcome to my channel. Oke, jadi sekarang ketemu lagi di channelnya aku, BB Official. Nah, di sini aku nggak buat video tutorial lagi ya. Jadi aku akan buat video unboxing. Nah, di sini sesuai judul videonya, aku akan unboxing mikrofon mic clip-on Boya BY-M1 sama tripod Gorilla ya, yang ukuran layar G. Oke, di sini aku beli di Shopee. Harga yang aku dapetin di Shopee ini mikrofonnya 85.000 dan tripod Gorillanya 48.500. Nanti aku cantumkan nama tokonya di deskripsi ya teman-teman, kalian bisa cek di situ. Oke, jadi ini mic-nya murah banget, aku dapetin cuma 85.000. Biasanya kan harga normalnya itu 100 ke atas ya. Nah, di sini aku lagi dapetin yang murah. Oke. Jadi aku pengen ngetes untuk mic-nya. Jadi di sini aku belum pakai mic apapun, aku pakai audio internal dari kamera, aku rekam ya. Nah, di sini nanti aku coba audionya pakai mikrofon. Oke, di sini langsung aja kita unboxing. Oke. Oke, ada kardusnya. Oke teman-teman, jadi di dalam kardusnya ada mikrofon sama tripod Gorilla. Sebenarnya aku udah ada tripod, cuma aku pengen yang simple. Oke, udah nggak ada lagi, kita buang. Wah, dia penyok ternyata. Oke, nggak apa-apa, yang penting dalamnya jangan penyok aja ya. Oke, ini Boya BY-M1 mikrofon. Jadi ini belakangnya seperti ini. Clip on mic for smartphone, DSLR, camcorder, audio recorder, PC dan lain-lain. Oke. Oke, coba kita buka yang mikrofonnya dulu. Oke, ini nggak ada lagi. Jadi dalamnya yang kita dapetin ada ini kartu garansi ya, 1 tahun. Oke. Terus ini ada, oh ini kartu itunya ya, sama aja, aduh nempel. Ini kartu panduan. Oke. Jadi dalamnya ada di sini Boya. Oke. Oke, ini kita singkirkan dulu. Oke, ini kita dapat nah ini ya teman-teman, mikrofonnya. Coba kita buka dulu isinya ada apa aja.
Oke, di dalam sini ada baterai jam gitu ya, LR44. Oke, terus ada ini jepitannya. Terus di sini ada busanya ya. Terus di sini ada buat colokan, apa sih namanya? Aku nggak tahu. Aduh, lupa. Oke, ini mic-nya kabelnya cukup panjang ya teman-teman. Jadi buat kalian yang buat video di luar bisa enak banget digunain pasti. Oke. Oke, coba kita buka. Wah, kabelnya cukup panjang ya, jadi enak banget pasti digunainnya. Panjang banget teman-teman. Oke, di sini kita pasang dulu. Oke teman-teman, jadi kita akan coba pasang busanya dulu ya. Oke. Jadi gunanya busa ini untuk supaya kalau kita buat video ada angin gitu, dia nggak langsung ketangkep ke suara ya, ke mic-nya. Oke, ini udah kepasang. Tinggal kita pasang ininya juga, apa, jepitannya buat di baju ya. Oke, ini keras banget dimasukin. Oke, nanti aja jepitannya aku pasang karena aku mau ngecek dulu suaranya. Oke, kita buka baterainya. Ini ada kamera off smartphone. Oh ya. Oke. Ini buat dijepit ya teman-teman. Oke, langsung kita buka aja. Nah, jadi kayak gini isinya. Langsung masukin. Oke, jadi udah masuk. Kita tutup lagi. Nah, ini udah masuk ya. Oke, jadi suara aku buat video ini belum pakai kameranya, belum pakai mikrofonnya. Jadi ini colokannya, aku langsung colokin aja di kamera aku. Oke. Oke teman-teman, jadi ini aku udah pakai mikrofon boyanya. Buat kalian pasti bisa bedain suara dari mikrofon boya sama suara internalnya. Oke, di sini. Nah, jadi itu ya. Oke teman-teman, jadi ini udah nggak ada lagi. Isinya cuman ada itu sama ini ya.
Oke, jadi kita dapat ini juga buat naro-naro, jadi aman banget kalau dibawa kemana-mana. Oke, untuk harga 85.000 ya cukup bagus bagi aku. Nah, di sini aku mau unboxing juga apa tripod gorilla ya. Di sini ukurannya L. Udah dapat ininya. Kita coba. Oke. Nah, jadi aku tuh pengen beli kayak gini tuh biar supaya mudah dibawa kemana-mana gitu. Oke teman-teman, buat kalian yang lagi nyari mic yang bagus, ya aku rekomendasikan mic ini ya, Boya BY M1. Udah ada kartu garansi 1 tahun. Wah, ini sih rekomendasi banget. Nggak tahu sih kalau suaranya kayak gimana sekarang. Nanti kalian bisa cek aja sendiri di video aku ini ya. Oke, buat kalian yang nonton video aku, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube aku BB Official, like videonya, dan jangan lupa untuk share juga. Nanti link pembeliannya atau link tokonya aku taruh di deskripsi ya. Situ aku beli di Shopee. Oke, jadi segini dulu video dari aku. See you next time, aku akan buat video lagi. Bye bye.